Уят, уят. Оьзинъ маманъа усаттынъ ма? Сондай косакыл тажал. Меним кедем оьзининъ басына миндирип койыпты. Аха, кеде тапты, эндиги не, кыдырмага бола ма? Кыдырып юреди мага. А потом оьзи кеде не айтаяк? Мен калай таптым кедеди, мен калай оьстирдим ол кедеди. Сен несин оьстиргенсинъ? Сен барып кыдыраятырсынъ, то горы бараятырсынъ, то анда бараятырсынъ, то мында бараятырсынъ. Сенинъ маманъ карай ма? Карамайды сенинъ маманъ. А, токта, сага аьли баска бир киши карсы келсе, потом карар. Ай, ай, анъламайман, анъламайман, вообще анъламайман. Ят, ят, балам, ят. Оьзинъ маманъа усама. Маманъ до такой степени тажал, косакыл. Не деп те айт. Точно мине сен оьзинъ маманъдай. Точно сен оьзинъ нагаш акаларынъа усапсынъ. 100%. Тоже сондайлар. Косакыл.